Kãngã yaa wãn wãna. Bao rẽnd lekr sẽn be beene, tɩ ma sãn da bee ka zaame, a na n paame yel-kãngã jawaab sõma bd zaame ra piʋʋga zug kɔ. Yaa d bãng tɩ sẽn rẽesd gãnegame tɩ rao sã n fur pagba yiibu bɩ a tãab bɩ a naase, yaa tɩlɛ t'a yɩ tõe tɩ b soab ne taab sʋka. A modg ned fãa paama hake tɩ pidi a sã n kõ kũum dãmbẽ bɩ a kõ kũunã tɩ zems kɔa. Dẽn fo sãn tar pagba yiib n sa, pag fãa hake sẽn sõm t'a alkadr ninga sõm n kõ a hake tɩ pidi tɩ hake rãmbã loogr poore kũun dãmb fo sẽn na n kõtba kũun dãmbã sõm n kõ tɩ zems taaba. D le yɩlem yɛsa, fo sã n tar pagba yiibu, pag fãa sõm n paama hake tɩ pidi wa sẽn sõm n ta to-to ninga baa tɩ pa zem taaba, ned fãa hake sõm n pidame. Yẽ poore kũun dãmb fo sẽn na n kõt pagba yaa tɩ la tɩ zem taab kũun dãmbã wɛɛge. Yãmb pa ne rẽnd hake rãmbã sẽn na n pʋya yaa wilgame tɩ wala ro-gãaga, pag fãa sõm n paama ro-gãaga, pag fãa sõm n paama daar me boond tɩ monda kɔ. De ned fãa tara chambre tɩ yaa yẽ rẽega fãa sõm n zem taab me. Ned fãa sõm n tara la mondaar me tɩ zem taaba. Ned fãa yʋng yʋngo wala yʋnda yiib yiibu wala yʋnda tãab tãabo pa tõe n kõ yãonde yʋng yɛngã yão yʋnda yiibe la pa tõe n kõ yãonde roog sẽn maneg n me sõma dɩk yõ tɩ b kẽ sugr doog pʋgẽ la fãa sõm n paam ro-gãase n yaa sõma n zem taaba. B leb n paam mõnera yaa tɩ la pʋɩ tɩ zems taaba. Yẽ poorẽ me rɩɩb ning sẽn na n dɩlgdba, ned fãa sõm n paamda rɩɩb n dɩtẽ, la a paamda koom n yũuda, la a paamda fut n sẽgemdẽ, la a paamda tɩbsgo ne hakɛ n sõma yɩ to-to la ninga. Yẽ yaa tɩlɛ la yɛl n be mosã tɩ Wẽnnaam zẽka taalg n bas raoã t'a sã n pa tõog n tẽeg tɩrg bãmba pʋgẽ yaa wala n nonglmã la kẽed n taare. Dẽn tõog n pʋɩ nonglem tɩ zem taaba yẽ pa tõe ye, tõog n pʋɩ kẽed n tar tɩ zem taab yẽ pa tõe ye. Rẽ kɩt mosã tɩ sẽn zẽka yẽ wã ne n bas kɔ hat Wẽnnaam yeel tɩ bõe: walan tastatiu walau harastum. Yãmb pa na n tol n tõog n tẽeg tɩrg pagba nonglem wɛɛngẽ baa tɩ sã n tara yõ beed n dat kɔ. Hal tɩ d sã n ges nabiyaamã menga alayhi salatu wasalam ne n yɩ tẽeg tɩrg soaba ra yeto la yam soaba Wẽnde mam pʋɩɩb la woto pagba ne taab sʋka la amma sũur wɛɛngẽ n pa sõm sũurã kɔ. Rẽnd pagba nonglem yeela taaba. Nabiyaamã ra nongrmã Aisha tɩ n yɩt pagba taaba wã yẽ nonglem wɛɛngẽ la amma hakɛ rãmbã wɛɛngẽ pa sõm tɩ fo sẽn nong yẽ wẽnde wã yĩnga bɩ fo kõta pa kõta tɩ wa kɔ la d welgra yaa zĩ-kãngã bɩ maanam sũurã noomã yẽ wẽnde n yɩɩd yã wã la yẽ me ra wa tak maam mosã tɩ m yik n daara biyood n kõt yẽ wã tɩ m nonga lame n daag yẽ wã n bas yẽ la wẽgda mosã wa yẽ la sũ-noogã wɛɛngẽ tõnd pa tɩ d bãmb zems taabe. Pagba meng sã wa tõog n zems taab tɩ ned fãa zãad rao ne mem kategori bo tõog tɩ nonglmã zems taaba yẽ pa tõe wa. Pag fãa tara zogdo, pag fãa tara tʋmd n taare. Rẽnd fo zogda la fo tʋmd tara wat ne nonglmã wa. Bala pagba yẽne yaa b segl pa yembre, b sõsg pa yembre, b nagem pa yembre, zak manegr pa yembre, rogã manegr pa kẽer tarame leb n pa yembre. Donc zogda yõsa taaba. Dẽn sakãngã mosã ned fãa sẽn maand kõt raoã noomã yɩɩda taaba, basem yamã yɩɩda taaba. Dẽn saa zĩig ning n ta rao yam sõma tɩ tʋg n yɩɩdã yẽ la rao na n tʋg n nong n tʋg n yɩɩdo wala pag ning sẽn yetɩ maan woto a tara maaneg zĩig pʋgẽ la pag tõnd pa fo gom n yɩɩd naoora t'a naoora naasẽ t'a yaool n maane wa sike be tɩ yẽ wã buudã rao na nong yẽ soab n tʋg n yɩɩdo. La kɩta mosã zogda sẽn yõs taabã yĩnga yaa toog tɩ nonglmã fãa yɩ nonglem yɛngẽ. Kẽed n taar me yaa bũmb yaa yam loog yelle, a pa pãng yelle, pa sɩɩgd la tɩlɛ ye. Rao sã n yuugd pagba nengẽ yaa n ta pʋg-kãngã nengẽ, rao meng sã n tar tʋlsem t'a maana kẽed n taaro, sã n pa tar tʋlsem a pa tõe n maan kẽ t'a ne pãng ye. Rao sã n tar tʋlsem n baoa n tõog n belsa t'a sake fa bis wa ne'em bala kẽed n taara kote rãmbã yiibã la rao ratame tɩ pagã me rata tɩ b yek taaba t'a rao rata pagã pa rat ye tɩ rao bels pagã n tõoga t'a pagã rata rao pa rat ye tɩ rao bels pagã bels rao n tõoga wa hakɛbã rao pa rat ye pagã pa rat ye khalas kẽeda tar pa na n zĩndo. Donc sasa kãngã mosã d na n sagla d me bi-pɔkã d pa mi bũmb ning bɩ yãmb ne taab sʋk kɔa la koɛɛ-koɛɛg bala ra nams f meng n yeele tɩ rao sã n kẽng n pʋg tɩ wa neng yaa maana kẽed tara pa maan mam neng sok f mengã na nanda yaa bõe la mam pʋg tɩ wa tar tɩ mam pa tare, mam pʋg tɩ wa sõo maam ne bõe, a kõta rao bõe n yɩɩd maam. Fo sãn tõog n paam yõ lekrã, fo mengã na lebg modg n kõ tõnd zĩ-kãngã. Sã fo mengã sãn tõog n bãng yõ lekrã, yaa bũn yĩng tɩ maam ne pagã fãa, tõnd fãa yaa neba, nus yiibu, nao yiibu, tʋba yiibu, nina yiibu. Bõe tɩ raood tʋg n nong yẽ ne n kẽed n taar yɩɩd mam nengẽ? Fo na n vees n bãngo, sãn foog na n vees n bãnge dẽn tõe tɩ pag tʋmda tʋʋm tɩ yɩɩd foo, a mi goam n yɩɩd foogo, a mi nagem n yɩɩd foogo, a mi yɛl wʋsg n yɩɩd foogo. Modg n zãms yel-kãensẽ mosã wags pagã kɔ. A mi pa tẽeda pag pa tõe n bee ne rao tɩ yaa normal, tɩ bʋʋr ka beene, tɩ rao t'a yʋng t'a mik tɩ pagã maneg n nagsa a meng sõma, n maan wa ne rɩbdo la yel-noodo, tɩ rao t'a n kẽ tɩ yaa sõs nood n teer tɩ rao gũse abadan. Rẽnda a tabaam la y nama rao yɩ raag wa tɩ yaams tara kɔ, tɩ fo me kẽ gãan n fũt ne zɛba wala tʋma tɩ yũud yãmb na taab n gãe. Rao t'a de sagda yẽda fãa kalem taaba. Rao ning ra kẽeda pag rʋʋg meng tɩ Wẽnnaam ra soak n yĩng la ka pa rat n kẽ meng kɔ. Fo rat mosã tɩ rao maan kẽed n tar ne fo bon, fo me neng bon, c'est pas la peine quoi, fo me neng pa sakde pa yetɩ m sõngda raoode. Ẽ nama rat yeelame tɩ bõe bala fo tʋʋm ne fo sõmba n tʋgẽ bara n pa tẽeg tɩ rao n be a ra pa la zĩ taoorã la tɩ pag na n manega meng n kõa n gom ne gom noodo segla rɩ-noog n kõa t'a kẽ tɩ ya peemsgo t'a rat n yik kɔ, a na yik kẽngã yɛɛle zĩ-kãe sẽn na n kẽngo. Donc pa gũus yaa fʋʋga pagã meng da tudgda yel-kãngã pʋgẽ la a maan sẽn rɩ wɛɛngã yẽ pa tɩla ne raoa t'a maan kẽed n taa daar fãa ne pagba ye. Y nama yaa tɩla y ne t'a piʋ pag fãa nengẽ. Donc mõnda sẽn pʋya baa fo pa nong pʋg-kãnga, baa tɩ pʋg-kãngã yã t'a haide, fo tõe n maan kẽed n taar ne baa pa keeme, fo bʋs n taa n kẽ nengẽ n meesa n sõs ne wã yaa pag hake la rẽnda kɔ. Pa kẽed n taar bal la kãadem wa zĩ sõsd ne taabã menga, zĩ n geta taaba bels taab yaa kãadem wa. Rẽnd pag tara hake zĩ-kãngã kɔ. La tõnd sãn dɩk kãademã maan tɩ kẽed n taar yentãabã la yẽ sã n sɩda wa kae kãadem sɩd kae wa illa sõsga bɛ, bels taaba bɛ, salem taaba bɛ, rɩ-nooda bɛ. Donc vɩɩmã yeela yaa wʋsgo ne tõnd tʋg n dɩka n tʋg n sẽgemde tɩ kẽed n taara ye yembal kɔ. Dẽn tɩ na n kos pagbã tɩ bãmb me yɩ wẽn zoatba n kõ raoob hakɛ rãmba tɩ b na n paama rapa kɔ. Yãmba rap yãmb yɩ wẽn zoatba la ya tʋg n wẽgd pagã baa tɩ pʋg-kãngã ning noomã sãn yɩɩd yõonde me rag n yɩɩda taab bala modg tɩ me paamda rẽega tɩ n sõma n yɩɩd kɔ la ya wãna yaafr fãa dĩnne wãna maana segr sõma naam. Ya sobr na n bas yiibe wa bɩ t'a zẽem wala rao sãn pa tar laafɩ tɩ wala ne yɩ ninga aywa say fõ pag sota looge yɩ furã. Bismillahi rrahmani rrahim. Dẽn sokr kãngã wala rao sãn pa keeme tɩ ya ning yɩleng bãag n tara rĩngã sẽn rɩ kõ pag sore t'a tõe n kos fur kaoobo wala maan kholoe n yi loog bɩ pa tar sor n na n yi looge. Bɔn zĩ-kãngã d sãn na n ges sẽn rɩ bʋʋd yaa pag sã n be ne raoa tɩ raoa tõe n yik ne n fur hakɛ rãmba pag sõmba zĩndame, la rao sã wã pa tõe n yik ne fur hakɛ rãmba tɩ pagã tõe n maan sugr n zã raoã ne bãagã yẽ sõma n yɩɩda. La pag sã n yet ayo, n pa tõe n zĩnd maan sugri, a tõe n yɩ loogame kɔ. Dẽ rao sã wã tar bãaga tɩ sɛka gɩda lame tɩ pagã pa paamda hakɛ rãmba wa bãagã sabab yĩnga rao pa tõe n dɩla pagã ye, pa tõe n yũud pagã ye, pa tõe n t'a paam zag-gãage, pa tõe n t'a paam kẽed n taare, tɩ pag me yaool n zĩ rɩɩb yaa tɩlɛ, yũud yaa tɩlɛ, zag-gãag yaa tɩlɛ, kẽed n tar yaa tɩlɛ ne wa yella a na n lʋɩ musɩ pʋgẽ tɩ rao pa tõe n maan baa yembre. Sasa kãngã pagã sãn pa tõe n maan sugri, a tõe n kosa fur yãkre yẽ sẽn rɩ kõa la bool zĩ-kãngã. Bara furã tʋls n pa lebe wa furã foɛ fura me ne tʋlsem yĩnga tʋlsmã pa lebe kɔ, pagã tõe n looga zĩ-kãngã kɔ. Donc yẽt ne yilingã mosã bɔn a pa sek tõnd fatwa nanam kɔ. Donc yõ rata pagã ne sɩda me tʋlg n zĩnd wã taoore t'a vees alhaala n ges kɔ rao ne yiling yẽ ne t'a wãn wẽn to-to yaa gãeems alhaal bɩ yaa bũmb sẽn yõkd la sigd bɩ t'a tõog n maan a haala wa tak dɩɩr sõma kɔ. Wa yella généralement bãag sã n seka gɩdga wa t'a pa tõe n yik ne fur hakɛ rãmba, pag tõe n kosa sor n looge. La a sãn tõe n maan sugr n zĩndi yẽ n yɩɩd bɩ la sak la a ma bãagã sãn pa sik yẽ me kos sor n looge bɩ a maan sugr dũni rag ya woto tõe tɩ yaa pagã me tõog yik bãag tɩ ra wa tar laafɩ. Bel sa ninga sugra maanega yaa bõe yĩng raood sãn tõog n fur fo yaa tɩ yãmb be ne taab yʋʋmã tãabo na n sɩnnu tɩ raood wa yik pa kɩɩm tɩ fo na n zoe loog n basa la fo n ligd zĩig ninga yẽ soaba yaa malɛk la yẽ pa tõe n tɩ yika bãago na n leb n looga beene me be t'a la fo menga sã yaa foog n yik ne yilngã walla bãagã raood n diga fo kãna na n tʋg n fur fo ne bãaga dẽn sasa kãnga sãn mikame tɩ bãagã sɩda kɛgemde tɩ pagã pa tõe n zĩnd laylay a na n kɩɩsa Wẽnde masalan wala rao neng n yilim t'a pa tõe n maan kẽed n tar ne pagã ye pagã me yĩng n yɩ noogo a sãn pa bãng kẽed n t'a tõe n kɩɩsa Wẽnnaam a zĩ-kãngã yẽ sẽn kõta la bʋʋm sõma t'a tõe n yãka furã kɔ la a maa sã n tõe n maan sugr n zĩndi yẽ sõma n yɩɩd kɔ bala fo rao me sẽn fo wõt alkadr kãngã fo sãn maan sugr Wẽnd yĩnga Wẽnnaam na n ledsa fo sõmblem sẽn yɩɩd fo sẽn basa soaba la Wẽnna yaafd fãa gilli la Wẽnna kõt laafɩ Wẽnna maana zagsem pʋgẽ. Aywa, sogem na tɩ baase ba-biigã foto vẽenem. Aywa, tɩ pag pʋl sãn yiki a sõm zĩnda al-ɩdda wã, aywa, a sɩda nengẽ la sãn zaa boka tɩɩg n vʋʋgẽ al-ɩdda wã na tɩ zĩnda ba wã nengẽ wã fo na n pʋgd n tɩlgda bɩ? Bismillahi rrahmani rrahim. Dẽnde mabiigã sokrame wala pag fur sẽn kao t'a sõm n zĩnda sɩda ning n maan al-idda zĩnd n kolle kiuugã tãab bɩ a haida tãabã la pag sã n zãgs mosã yetɩ yẽ pa na n zĩnd ye zoe ka tɩɩd n kula ba wa yire rao maanda wãna rao ket n zãada lame bɩ rao pa le zãada fo rẽnd dɩk rẽmbe beene pipi a fur yẽ sã n sɩd yãke tɩ a fur ning sẽn tõe n lebsã yaa tɩlɛ tɩ pagã zĩnda sɩda zakẽ yaa tɩ tɩ rao me zĩniga d Wẽnd yeelame tɩ bõe la tukhrijuhunna wala yakhrujna yãmb ra pa ra yiis pagmã pagba me ra yiib dẽn rao sã n kao pag fur n diga n yiisi a kɩɩsa Wẽnnaam kɔ rao sã n kao pag fur tɩ pagã tõdg t'a pa na n zĩnd n zoe n yi yẽ me kɩɩsa Wẽnnaam zĩ-kãngã donc zĩ-kãngã mosã rao sãn kõ pagã sʋr t'a zĩndi tɩ pagã kɩɩs n wʋka teed n zoe n yi a kɩɩsa Wẽnnaam a lebga naasɩza a zã pa le tɩ la ne rao sasa kãngã ye bare yẽ na n ket n be zakõ maana al-idda tɩ rao me gɛta la a yãk tɩ tõe tɩ manegr wa zĩnd kɔ la yẽ sãn tʋl n zãgs manegrã mosã n zoe n kula yiri rao zã pa le tɩ la ne sasa kãngã dẽn pag pur n kao t'a zoe wʋka teed n kuli yẽ zã pa tɩ la ne rao kɔ yẽ zã pa tɩ la ne rao ye la yaa woto bala yetɩ pagã zĩndã sãn mikame tɩ pagã zĩnigrã na n yɩ toog ne pagã pagã tõe loogã tɩ maana wala pag sãn zĩ al-idda wã rao pa na sak n zãag kɔ rao na n weoog lame tɩ b rokem sũuri yaa furã tõe n kao ne zabr wa ra yell n pa yɩ sõma la tɩ rao me sũurã yik kɔ t'a rat pagã n sɩbge t'a rat n keel n profit wala al-idda wã sasa mosã n yẽnega yõorã kɔ rẽnd pagã sã n na n paam nan-kãngã mosã a tõe n kẽnga zĩiga to wa a ba zakẽ tɩ zĩig ne beene maan al-idda wã kɔ rẽnd yaa sɩda zak la al-idda maanda la dorora sã n wa zĩndi tɩ b rat n yãk pagã yõore b rat n yẽlga yõorã sasa kãngã naam dorora kãngã yĩnga a tõe n tikame n zoe n kul tɩ zĩnd yirã maan al-idda sãn tɩ doror kãngã zoe n kul mosã pagba t'a zũnub zĩ-kãngã wã la ned ning sẽn maan t'a yi wa yẽnda neg zũnubã zĩ-kãngã ba sã yaa sɩda n pẽooga wala bũmb n forsa t'a yi ned ning sẽn pẽoog wa yẽ dɩka zũnubã sasa kãngã dãn Wẽnna yaafd fãa gilli Wẽnna manegd zagsã pʋgẽ la Wẽnna baasd baas neere Wẽnna baasd ne limaamã. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.